gani sikulonga la lero pende makhato kukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno chonga chakuti tizitha kuzimvetsa nkhani zimenezi. Program ineyi ya Timvetse timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana, nkhani zikuluzikulu. Ndiye ndikufuna kupempheni mukhale pamenepo tikhale limodzi tsiku la lero, musachoke. Sindili ndekha. Program ineyi timakhala ndi akuluakulu osiyanasiyana amene timakhala tikukambirana nawo nkhani zimene timakambirana tsiku longa la lero. Tikulandireni tsiku la lero tili ndi Mr. George Kasakula. Tikulandireni Mr. Kasakula. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Maso ndi Mr. Humphrey Mvula. Tikulandireni Mr. Mvula. Tathokoza kwambiri blessings ndi zatudakalira. Zikomo kwambiri. Mwamaliza kwanji? Adi Liverpool. Akuno nimisa kuwawa. Adi Liverpool. Ibiro bana chili chose sizoni. Wani wiki hapo nje kutoka wanje na wiki. Dakalira. Kwanga na Mvula ndio sana tena. Hayi pano bamuchita consider on league. Mu ina league because maybe some maruga so the team will be fresh. So naona ngwela atayenchera hapa. Ya Liverpool. Basi. Ya bebani Mr. Dakalira. Ya mene wandi Mr. Steven Dakalira ndi mmodzi mwa anthu ogwira ntchito kuno kwa MBC makaiwowa ndi amene ndi mtolankhani wakalekale amene amaona ndithu nkhani zokhuza masamba anchezo online MBC Digital. Padakali pano tikuoneka pamene pa MBC Digital pa Facebook. Ngati mwina mufuna muchoke ku nyumba, mufuna mupite mtawoni, koma simufuna mumise program iyi, musadandaule, mungopita pa Facebook page panupo ndiye mufufuze mupeza pamene pali MBC Digital, ndiye mupange like. Kodi apange like Mr. Dakalira? Apange follow kamera like. Apange like. Ngati ayi akafuna kupita deep apite akachite follow. Zonsezo zatengera ndi page kwathu. Page kwa akachita follow fitichita tikondwera kwa basi. Chikwati kuti ma followers akuchuluka kwa basi. Chimene mukufuna kwambiri ayambire ndi chani? If tikufuna followers hiyo koma it has the same effect anyway. Akachita like, akachita follow nditudi aende kuti ayipeza page yathuyo. Nditwa. Ndathokoza kwambiri. Amene wali Mr. Dakalira, amene wankhani yawo amakhala kuona kumene kuyangana online kulizo kutheka. Ndi tsiku la lero tifati kambirane nkhani zingapo. Koma nkhani imene tifati yambi nayo tikudziwa kuti president adziko lino Dr. Lazarus Chakwera padakali pano tsopano abwerera mu mzinda wa Lilongwe, anali kunzuzu akhatika kumpoto kwa kupambana fufuki mwina masabata awiri ali kumeneko. Ndiye pano abwerera ku Lilongwe chifukwa chokuti tamva kumenekonso kuti kunali kupereka ma certificate ku university ena kumeneko ku Lilongwe. Timafuna tidziwe kuti kodi kufunikira kwa ulendo umene president anali nawo kuti anali kumpoto ndi otani, akhala kumpoto akumana anthu osiyanasiyana kumeneko, achita zinthu zosiyanasiyana kumeneko, kufunika kwake ndikotani kuti president wa dziko azipezeka kuti akukhala ndi anthu ammadera onse. Funa ngakhale kumwera amakhalanso akufika, adalinso kumwera konkuno sikalekale mjanuwali momwemo. Mungafotokoza zotani tiyambe ndi Mr. Kasakula kufunika kwa ulendo umenewo? Zikomo kwambiri. Pofusa fuso limeneli pobweretsa topic imene kuti tikambirane pano. Kufunika kuti a president aziyenda kukhala posepose mdziko muno pali songa zingapo, fundo zingapo. Fundo yoyamba njakuti yonda president dziko lonse. Sa president anthu akulilongwe koka kumene kuli the main state house kumene amakhala nthawi zonse, kuli office kuli zonse. No, ndi president wa dziko lonse. Ndipo mpoto anthu akumpoto amafunanso azifira kuti munthu uja ngwatonse. So kupita kumpoto kukhala 2 weeks chinachofunika kwambiri because that's a statement on its own. Ndi utenga umene ukakhala kumpoto 2 weeks ndi utenga paokha. Asana nankhule chilichonse, asana tsekule pakamwa kapena upanga china chilichonse. Kungopita kumpoto na kuti ndikhala 2 weeks ndi utenga umene akutumiza wanthu akumpoto kuti ine ndine wanu ndipo inuyo kunoko you are part of Malawi obviously, komanso ndimakuganizirani ndifuna ndikhale pamodzi nanu, ndidye nanu, ndikambirane nanu kuti kodi dziko litukula bwanji, nanga particularly kuno kumpoto tikoza bwanji kuti kuno kumpoto kuzitukuka uno Mzuzu for example azitukuka, imene atukira Lilongwe, imene atukira Blantyre, nayenso azipita patsogolo kuti aziona anthu akuzuzu kuti ifeso ndithu keke yaku Capitol Hill akagawagawa ifeso ukathu ka pizza watu akumbati peza kakambali kathu kakomanani kakumabwera. So kungokhala kumene kuja nzofunikira. Number 2 zochita ambanga chani, ambanga zambirimbiri. Anokoma anachinyamata
atakumana achinyamata amati Sonda for the Youth atayambira ku Lilongwe kena kubwera kuno ku Blantyre akatangomaliza kuti basa atathira pompo ndiro anthu anyamata kumpoto natsikana kumpoto akanena kuti kuda president ifeyo kuno kumpoto ifeyo Sonayo si athu ifeso toifuna Sona anapita. And actually ineyo ngati munthu woona kufanso imene inandisangalatsa kwambiri imene inakoma inakongola ndiona ngati kuti anyamata natsikana kumzuzu anachaya. Yes. Lilongwe yes nkumene zimambira kuno ku Blantyre zinabweranso yes koma kunzuzu kuja ndiona ngati kuti anyamata ake anachaya uyambira anaja wani uyambira MC amati Nyangwira top of our game amambe Nyangwira kwambiri uyisangalatsa anyamata ifitire kumafuso alali mafuso abwino mafuso osafuna kuti kapena president wa ni wajejemetse magigililimi mafuso othandiza panali fuso limodzi anafusa msungwana wapajenda ananisangalatsa kwambiri apakambakhaniza za ngongole amanena kuti ngongole ife achinyamata akumudzi ya president ngongole sizutipeza bwinobwino situkuva bebe kuti ukutipeza ife tikupe ndiye pamene pamulithandize ngongole za nifi yes tikuva kuti apereka fertilizer chani zambiri akupereka koma unaona ngati kuti ifeyo akumudzi sizutuveka bwinobwino inu ndino abambo athu a president munthu olobaiba limanena kuti mwana akapempha somba simampasa zili chinkhalira olonjoka mampasa yani no simampasa njoka mwana akapempha bread simampasa mwala tipatse koleso na feso fuso labwino kwambiri very exciting so zimene chichukulu then zituluko zina unazatchula ukaona youth center zofunikira. Yes. Then ndimava kuti ma meeting analambirimbiri kuma natsogoleri kaya chipani kaya chani zofunika zimene zikumana ndi mafumu ukumana ndi ma civil society ukumana ndi wina aliyese bloko abwere adzacheze nawo nzofunika so fundo yoyamba unena kuti 1 iwo nda president 2 zimene amachita kumene koko zazofunikira koma chachitatu dziko linolupita ku chisankho in 5 months time tikhala tupanga chisankho iwo nda candidate IMCB so ayenera atuluke anthu tizaona anthu azimva zolankhula zawo kuti asiyana na zawo agogo amene ali ku Mangochi fa agogo ADP akuti strategy anona kuti awatsekere ofuna ukaona azichitopita konko kaona akafuna kuti aona ndi azibusa apite konko kaona aona ndi chipani ma MP apite konko kaona akomana anthu amene akhuzo koma kuti atuluke panja kaya apangerale kaya komana ndi anthu sakufuna apita mthalika mavuto awo adziwa ndi akulu ndi okalamba iwo mwina mtima okhozofuna thupi silingafune koma that is unfair to Malawians to imagine kuti Peter Mutharika he will just log himself up ku Page House of Mangochi and then he come 16 September Malawians azangopereka vote yawo blind rabasi politi maziva Peter Mutharika I think kumene koko angodzinyenga that's a bad strategy it's not fair because Malawians deserve to know what is it that is planning for them akangalika anthu achipani chawo unena kuti ife zinthu zikuvuta mdziko muno chani tizakoza economy zolo ndi mamverera amene phiri ku parliament ma radio 2 akukangalika kumeneko amangolala koma kuti apereke plan kuti iwowa adzasintha zinthu bwanji how different iwowa akatati kuti abwera mboma chimene adzapange chosiyana nchiyani sakunena nanga zinthu zimene amapanga iwowa ali mboma amapanga kutumiza mafiga abodza ku IMF ma projects amayenda zinthu zosakhala bwino palibe chimene chimachitika sakunena Peter Mutharika wapanga wazitsekera ku Page House audikira coronation yapa 16 September kapa 17 akadzawina without even telling manalo adzawina azapanga chani zimenezo zabodza so kuti ndipange conclude kulali kufunika president ukhala kumpoto 2 weeks mina so inachepa abwerere konso thaina kumene koko kuti anthu akumpoto nawonso aziwa kuti ifeso boma a president amaziwa kuti we are part and parcel complete part and parcel whole palibe so kuti kapena so pali minus so you just like anthu akulilongwe anthu aku Blantyre anthu aku Kasungu kunzuzu kuchidipa kurumpi azifira kuti ifeso ndife amalawi ndiye pafunika kuti mtsogole azivira kumeneko komaso ukandidate
komanso kukumana ndi anthu kuwacheza nawo kudya nawo kumwa nawo nzofunikira mtsogoleri azipanga iwo ndi akandidate zimene zizapatse mavoti pa 6 September kuti zabwino zimene wapangazi apitirize mpaka zaka zina 5 mpaka 2030 chabwino zikomo tathokoza kwambiri bwana Kasakula tifunse Mr. Mvula inu muyankhula zokota ine sindipita patali kumene kudula kukhala kusiyana kwambiri ndakasakula yako amwena ndiyamba momwemo kuti president adapita ku Mzuzu kumchigawo cha kumpoto anali ndi zochitika zambiri zolumikizana kwamwena tiyambe ndi 3rd March ya chaka chino inali yabwino kwambiri inali yabwino chukwa zochitika zake zinali zabwino koma chimene chinandikondweresa kwambiri chonena kuti ku nthawi yoyamba abale wawo anthu amene anamwalira 3rd March anapatsa chipuputa souls ka 15 million adawakumbukira ka chipuputa souls abale wawo the survive amene ali moyo chimene chijamwena ndi chinthu choti sinachikambepo pano koma ndikukhulupirira kuti tichikambe tonsefe kuti ti Malawi sanaziwe kuti anthu awa adapatsidwa ndalama abale wawo anthu amene adamwalira pomenyera nkhondo yofuna kuti anthu ife tikhale pa ufulu andi kodawa yayambaso panali zolankhula zopanga zolongosola bwinobwino kuti 1959 chikovena mbuyumo amaganiza kuti mwina nthawi imeneyi MCP ndi imene ali boma iyayi timalimbana panali ulimbana ndi Asamunda pamenepo mtsogoleri Kamuzu atabwera obwera 58 anabwera ndi dziko linayaka moto kwambiri kuti zinthu zisinthe tikhale ndi ufulu so pa nthawi yomweja ndi anthu ena azungu anakaganiza kuti tane ndi anthu akunkatabe chikwa anthu panali kumaduka maruma iye ayafuna aphe azungu ndi amwenye iye akozaboza ndiye anakapezeka kuti akulimbana ndi anthu kunati so anapha anthu 59 sinali zinthu zabwino anthu ambiri anamwalira kunkatabe andi tonsefe tikatikukumbukira za ifa imeneyi andi ndi chifukwa chake mwina president awo akhala kupita ndithu mwa iwowo in person osayimiriridwa muzaka zosakhala ali mtsogoleri mpaka azafika poti anthu ajanandira kena kache chikachipopular source mongokumbusa nako anthu amene kumene anayika anthu kumene kuja ndikukhala kujayi komanso kumzimba kumweko kubwengu nakonso kuna anthu ena kuli magrave ena fo mwina anayiwala mwina ngati amene amayang'anira zimene zangakumbukire kubwengu kunali kwalenso magrave anthu ena alipo pakalero chitipa kunaliso lonso zochitika anyway uku ndi kunali main center ma DP center kuzachitika zinthu zambiri so chimene ija kwa ine chinthu chantengo patali kwambiri chifukwa chinali ana president anapita and anakhala kumene kucha anapanga mwambo waukulu kwambiri so mwina ni chinthu chabwino koma chokapo president sonayi ndisona alankhula apa George yachinyamata imene inali ku Grand Paris inali yabwino andifunso limene anatenga tsikana pa agenda amene jena alankhula zinthu zabwino kwambiri ndizoona anthu ako agenda ako ndi ena nifi sakuiona wanthu sukufika kwa chinyamata ngakhale kwa anthu ambiri okhala m'mizi umo ineni wachoka kukosera ndikuziona ndikuziwa koma ndikuziwa kuti kumene koko nifuyo sinafike kuwafikira anawa achinyamata zayamba iya ingakali pano nkhali madera mbiri zayamba chaka chino kuti nifi ifikire anthu alimi ifikire achinyamata
Yes. So sinakhazikike ifike azipozisiwa azibutsa amakhala wele munaweza peza ngobora zitamanga so kumene koko ndoti anthu ambiri sinafika so fuso lije mwana uja anafusira kale akulu yes and yes danza amone as because of the busy office yes unaona banga banji yes yes ndio kuti anaweza kutamanga yes ngale ndi office pa agenda pomwe yes kuti kodi office imene ikhale bwanje kuti ifikire anthu akachiment ile yakutira kumene ko so imene janangu kazunza bwino komanso a president mwina anapanga zinthu zimene sanapange kuma region ena bino kanakumana ndi anthu ambiri ma stakeholders onse anakumana ndi mafumu osati fumu imodzi TA or paramount ma district anakumana ndi mafumu kumakhala mafumu matie masabutie ndi ena amene alipo pansi biloma sabutie anabwera kumatenga mwina mafumu 400 500 kuchokera mu district meaning kuti anapanga cover district anthu ambiri atabwera kukumanda anakumana ndi anthu amipingo anakumana ndi anthu andale ogawidwa achinyamata azimayi poka meaning kuti anthu anakumana ndi a president anakumana nawo. I'm very sure if the president mavenda by walker tsogula mavenda yes tsogula mavenda ndi ena mabungwe ena kuti awo anakumana nawo ndikukhulupirira kuti program yako mpotoyo ngakhale aichitaso ku Central Region and I'm very sure abweraso kuno ndazakumana ndi makategori za anthu onsewo ngati amene anakumana nawo kumpoto because ubwino wachigonera kuti anthu akhala ndi interface ndi a president amva madandaulo awo osati kuzera mwa anthu ena koma awanda dindo ndi anthu amene timati ma stakeholder amphamvu atanso amakhala ndi anthu awo so ndikhulupirira kuti ulendo unali ulendo wapamwamba kwambiri and ngakhale sinakapange msonkhano wa public koma msonkhano imene anapangayo inali more effective chikoma amalankhula ndi adindo amene amakhala ndi anthu because malevolent mapastor ali ndi anthu mafumu ali ndi anthu ena ndi ena ali ndi anthu amene angapangerereti kuti akawuza zofunikira so ulendo unali wabwino kwambiri komanso anayendera ntchito zina zachitukuko makamaka ngati zachinyamata kasenta kaja kamene kaja kampeni zaka zambiri anthu amakalankhula kwambiri nthawi ngati ino koma akadusa samakalankhula ka Zuzu Youth Center kamene kaja nkabwino kwambiri and a president kupitapo ndio anakapasa mangolomera ngakhale ma contractor ndi amene amapanga finance atamanga and mina zimene zimene ngazione kuti zinthu zapamwamba kwambiri and now a president anapanga mbali yawo a president anapanga mbali yawo at a very high level ndipo tikufuna nduna zipite kukaendera matera moja a president anaita na anthu aja kukhala ku State House koma tikufuna nduna siziyendemo kandi youth center ija uchizi apite iwo aziona chimoti masango asanachitike anthu aziwe kuti chimeji chinakwana chinathalusa kakuli airport ija imene kutufuna tizione ndege ajako Buhara ngati akumva ajako Buhara please ndege ziyambaliti tifuna tiziwe ajako Buhara ndaona Air Malawi apanga advertise newspaper afuna anthu ogwira ntchito ya security afuna participation afuna ticket kunzuzu airport so ndipeza kuti Malawi Airlines yeah so I'm thinking sure kuti Malawi Airlines ine subano langa chete sausa nyama tufuna ajabo azituuza ma program amene at political level iwo ajako Buhara asanyenjere asaitawe kamera yayi apita auze kuti zikupangika mudikire mwezi uno zakuti subano ngakhala ndakupanga plan kanda George wafuna kaendele kuzuzu ABC azijoyina ndikwera ndege sindienda pa gari moto ndikwera ndege 7 hours 7 hours and basi so zimene zofunika kuti so ma program ena amiseo amene anthu akufuna aziweza miseo kuti ili party ajako Buhara miseo yako Zuzu yako Mpoto anthu amakhala very particular miseo
auzeni za edingeni gender edingeni road kodi chitika liti andofuna vitu za Mombera University madinkosi amakosi kuzimba kuli chitukuko cha mphamvu kumanga stadium akumanga chi complex cha inkosi amakosi zimene zija andofuna zimva aziziona kuti zili pa stage yanji andipoko na nthawi yakuti zikhala zitende bwanji and that goes kuti kulikonse amene ali ndunduna kanda agriculture also akhalenso ti program yawo kaya ndiye namene alipo kuli nkhanana anapita ku Nkata Bay ya bwana pa 3rd March kuma kuli zitukuko zambiri kumene kuti zimene kuti mwina publicity yena kuti igwire mtima. So I think that level njofunika kuti also auze and going underground ukauza andaleso agrepo chilo yawo panga misonkhano sensitization aziziwa kusana iwalidwe alipo. So mwina uenda napita kumpoto unali wabwino kwambiri ngongofuna kuti pagwirike chilo yapadera kuwaunikira anthu amalawi malinga ndi isango zikubwera izi kuti aziziwa kuti iwo usana iwalidwe mwina ndi ali mbali yayikulu ya boma la Chakwera. So ndi kuti zikoza kwakhalira bwino ndisiyeka ikomwe. Tathokoza kwambiri Mr. Mvula. Mr. Dakalira mwamba mena nkula awiri. Yes. Inyo mumba mkota motani. Ndithu apa afotokoza kwa bwino kwa basi ndoti ile tingotikana tingochekenera kuti ziwali nkhani yakulu ndimene nakuti chimene achita president ndikungopherezera pa zimene anayankhula mu parliament nthawi imene amapereka sona ija yonena kunena kuti chitukuko na boma limene atsogolera iwowo chitukuko chifalikire ponseponse ndipo sakusankha ndiye ndikuona ngati kuti pofuna kupherezera zimene zija Chingerezi tikhoza kuona kuti amati leaving no one behind kusonyeza kuti ndithu kulikonse kandi ku Central Region, Southern Region, Northern Region ponse zitukuko zifalikire ponsepo pofuna kupherezera mphongo zimenezo mukhoza kuona kuti pattern yawo ngakhale ikaendedwe sikuti ndikoyamba kamene kupita kukaendera kumpoto amakhala ndithu kukangalika ukuafikako chimene akusonyeza ndi chani akufuna kulimbikitsa kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti dzikoli ndi limodzi Amalawi ndife amodzi kadziko kanthu ochepa about 18-20 million palibe chifukwa chonena kuti mwina dzikhala ngati kuti tikusalana ena kutsalira koma ponseponse zitukuko zimwazikike zifike paliponse iya ikandi Malawi bulali kunzuni akwatse kaya iya menafa tikuzirapo kuli Mombera University Mbero University masiku ano tikutero ma airport ndizinazo zonse zija zifikire paliponse koma koposaponsa pokhala citizen number 1 akufuna kuwaonetsa anthu mtundu wa Malawi kunena kuti ifeyo tu ife ine ndili pano ine ndi madamu nyumbawo ndife Amalawi monga mulili ino nonse tonsefe ndife chimodzimodzi ndiye ndimakhala nanu ndikhoza kukhala nanu pakubwera pakati pano tikhale tikumana ndine ofikirika in other words statement ndiyoti ndine ofikirika sikuti ndichita kuita nani mene anena mzota ena mata ayi ndzandipeze ndi kuno koma iwo ngonota kodi ndidzakuyenderere ndifika kumene kudzakupatseni moni ndidzakulonjereni ndibwera kumeneko zimene akufuna kuwatsimikizira mala kuti I'm not in an ivory tower somewhere kuti dzira ayi iwo ndiye kuti ali kumeneko ife mwina tili kuno zimene tikuziona ife kuno abwana sakuzidziwa afuna kuzoti no zimene ndikufuna ndimve nawo mavuto anu zikhumbo zanu kodi ma aspirations ndotani amene mukufuna kuti mina boma lathu likupangireni pamene situchita bwino bera paoperera mpati pamene mukuona kuti mina mukhoza tipatsira upangiro lenzero ndiye chifake maona pamene kuti ayi mavenda kumakumana nawo mafumu kukumana nawo kayanga business ndani onsewo cholinga chimene chona kuti ayi if we do not live as a detached person, as a detached couple ife ndithu tili pano chimodzimodzi ngati Amalawi just like mimi machitira mmakwalalamu kwakhala apalizovuta pena pake umapita ukagwada nawo sumasiya kuti ayi zosandikhudza sambale yanga iwe ndiwe Malawi tonse ndife Malawi imene timakhalira limodzi chimene achita emphasize ndi chimenecho kukumana ndi achinyamata akuonetsa kuti president na kumbali achinyamata akufunitsitsa kuti the youth achinyamatawa asatsalira asamatsale mbuyo ngati mene zimachitikira mbuyo chifukwa achinyamata nthawi zambiri akhala kudandaula kuti ifeyo sitimaganiziridwa koma mukhoza kuona initiative kuzungulira ponseponse youth soda
kumene kuja nomakaphulika nkhani zikuluzikulu zimene atchula mamulumuzana pakuna kuti ayi kumene kuja nkhani za nifi zinatuluka kumene kuja nkhani za even ma youth center kumene atatuluka kumene kuja sizidatere pompo ndikuchoka so kutuluka kumene kuja ndikupita ukaendelera ukafika pa ground youth center yanelo ija zikuyenda bwanji pano kusonyeza kuti welfare umoyo wa chinyamata ali nawo ndithu kumtima kufuna kuti ayi ndithu pambali ya chitukuko tengani nawo gawo komanso kuti mukhale ndi umoyo wabwino sound mind recreation aspect ija osayisiya imene ija ngati muli amati all work and no play makes John a dull boy ukangoti ayingokhala kuti ayi basi ine izizi yayi sinditha kucheza macheza iyayi ndikokhala basi za serious iyayi afuna kusonyeza kuti tiyeni tipange develop zachitukukozo komanso sayiwala kuti mukhale ndi moyo wabwino tamalimbitsani matuka anyamata kudzisamalira bwino moyo wanu wabwino zimenezo mukatero ndiye kuti impact kuzachitukuko zikhalanso bwino lomwe mwina ndikhoza kulegera naye pamenepa tathokoza kwambiri misadakalira simu kwambiri ndikukhulupira kuti nkhani imeneyi timafati ilegera pamenepa kuti pita ku nkhani yathu yachiwiri ndikukhulupira kuti anthu amvetsetsa bwinobwino kufunikira kwenikweni kwa president ukakhala kumpoto ndi ntchito zimene agwira pamene kuja tapanga summarize bwino kwambiri anthu azimvetsetsa timafati pita ku nkhani yathu yachiwiri nkhani imeneyi ndiyokhudza taona kuti anduna una nkhani za malonda engineer Vitumbiko Mumba alengeza kuti katundu wina asamachokera kunja kwa dziko lino apanga bani padakali pano kuti izi sabwerenso mwayi kuno ndikufuna kuisa ntchito za malayi muno wina mwa katundu ameneyo ndi monga zinthu kale ndiwo za masamba pali tukamba za mbatatesi tukamba za toothpick tukamba katundu wina ngati ochokera kumatabwa ngati furniture mwezina mwezo zimenezo timafuna kupatikizapo nyama usiti kudziwa kuti zimene zinofunikira bwanji kapena nkhani imeneyi mwayilandira bwanji tidamva atatusakatawo masiku anga apitawo dzulo ananso ndi press conference mana anankhulanso nkhani imeneyi mwatsatanetsatane ndikhulupirira nonse munazitsata bwino munatsatana nduna wakuyankhula muyankhula pozotani bwana akasakula kufunikira kwenikweni kwa ntchito zimenezi pati zili ndi ubwino wanji the larger picture kapena kuti chachikulu chimene akudirana nacho chimene afuna kuti apange sort out akonze iwowo ngati nduna wa trade industry komanso anzawo Minister of Finance achithyola banda then Reserve Bank leadership imeneko yasintha taona utsogoleri wa mphamvu wa Dr. Mafuta Mwale nchakuti boma a president through these people apange pay attention ku economy. Our position, they want to make economy as the main issue ya chisankho ichi aboma asatengere zimenezo koma atengere kuti nzofunikira kuti economy ikonzedwe chabwino our position amayang'ana zinthuzo zimene sizikuyenda bwino zimeneyo amaona kuti akhozopezapo chance yonena kuti Malawi akhozowaona bwino nkwayika mboma koma boma ngati amene ali mboma a president amene ndi president amene uyang'ana na dziko awasonyeze a Malawi ndi tangible actions zotantha kuona kuti a president ndi nduna zawo boma lawo akupanga pay attention ku economy imene ikuvuta pakali pano zimene zofunika kwambiri so ukapita nkhani yonena kuti engineer Mumba ali busy upita pa ground umakaona kuti mitengo ya zinthu inasaka kukweza mongo ufuna kuti abere wanthu pamene zifuka zokwezerazo alibe iwo akunena kuti bwanji MRA ifeso tionetse kuti zinthu zimene tizipanga import mdziko muno zikazonena kuti dziko losipanga kodi munthu choti uzigulira mbaradesi zakunja pamene mbaradesi uyenda uchoka pano kuno ku Blanda atililero upita kuti Longwe nsewo mbaradesi zokazoka patsangano zambirimbiri pasangano wadalikitsa ngati uyembera paluza uzipeza mbaradesi zambirimbiri pa Blanda market uzipeza mbayani munde zambirimbiri mpaka nokafika ku Longwe mbaradesi zokazoka mdedza wadusa paojeni pa toll gate mbaradesi zokazoka chotupitire mshop nkukagula mbaradesi zakunja njani masamba omwewa akulima masamba nchewu dedza ivili bazalewa apa chingeni momwe pavumbwe apa masamba plente tomato plente
pathabwa zambiri mbiri choti munthu uzonera ine koma nkagula ku Shoprite ndifuna dzakusa South Africa chifukwa chake chani atizokwera ndege kapena chifukwa chake chani koma at the end of the day it doesn't make sense. So now I think we have a government that is acting, stopping us from consuming. It's not necessary. Truthfully, it's not necessary. People go even to China ukagula furniture. Pamene furniture ya mpirimpiri mbayano mumpepete buli furniture yabwino awupanga mipando yokongola kwabiwe kulilonga kucha. A whole street and beautiful furniture. But people want to ukapanga import to China, bring it here mpando okhala ukapanga mpando China. Pamene kumipando makapeta zathu ambirimbiri akatalana kupuzira ku technical ma business na kubambisa ma furniture shop zambirimbiri. Zimene nzezimanisa kuti forex zifuta. Modi forex tizigula zimene ifa Malawi tilibe mafuta, mankhwala, fertilizer. Ndisinanzira zoti ifa Malawi patoka sitingazipeze kuba zofutika ku miyoyo yathu. Nzimene ndizononga fake region. Ayi kapena magalimoto, kapena equipment. Ife ngati MPC tifunika equipment. Different zononga forex kuti equipment tigwire ntchito kwa Malawi yabwino. Yes. Tikafuna forex upeza kuti kulibe. Tifuna tigule magalimoto forex kulibe. Tifuna anthu autenga forex nkumagulira matoothpick, nkumagulira tanapos, kumagulira cabbage, kumagulira tomato, kumagulira mbaradesi. And China chonena kuti tikalimbikira zimene kuti tizigula zinthu zathu zimene alimi athu akulima. Alimi athu apeza market, adi abwino, adi madzambiri, akalima dzambiri tagula tonse. So zimene zofunika kwambiri ndipo achita bwino. Kwa more importantly, it shows kuti government ikupanga pay attention to economy. Amalawi avutika. Koma akavutika afunika aone kuti boma lawo likupanga pay attention ku zimene ziwo zikuwasautsa. And I think ine Mumba, Reserve Bank Governor, Minister of Finance, MRA, Oseo, tiwapase credit bank, tiwapase 2 points. Agwira ntchito. Reserve Bank Governor, Dr. Mafurama, ambwera pa open. Kuti we know where the problem is. We'll sort out this problem. Nkorera kuti kuyambira lero amene azigula forex pa black market. Nkuma kagula zinthu kunja matuthi kumuli nawo, kaya matomato muli nawo, akafika pa border unless aonetse kuti iye anakugula forex ku bank, zone zobanga impound. Immediately that happened, unapeza kuti kwa change pano pa black market pambo paka crash. Kwacha anthu akugula pa real value. And zolo naolenga story mwene kamu nation. Amanena kuti panopa because of my fault amenewa vuto la forex likuoneka kuti likupanga easy. Akuona kuti ka forex cover pang'ono ndi pang'ono kakukwera. It's a result of these efforts. So to cut a long story short, 2 points. And ndipo akhale film, ndipo asatekeseke zimene zibangike because Amalawi I think talira kokwana. Zose zinthu zimakapita kumbuyo. Maboma atipite. Oh, dziko lino limangononga forex pasi zopanda ntchito. Maimpost athu opanda ntchito. Iwo sarabwere kupanga action. Amango ulakula basi. Anthu mango ulakula ka MCCI kama economic analyst zizi zofunika nobody took action. Yeti mafuta hao timakhala nawo. Mafuta timakhala nawo. Mafuta oti fertilizer kukwera mtengo timakhala nawo. Mafuta oti makwala msiparena sakupezeka very important medicine timakhala nawo. Nobody thought kuti forex kusowa because of these things that this huge appetite ya Malawi ngati kuti zinthu zakunja nzosabwino. Moti munthu mbaradesi ungamagule kunja yakunja pamene mbaradesi plant pamene palipo zilipo mbaradesi. Ndiri munthu okoyenda timango kamba zimene mango kalipira. Hayi koma nobody in government, no government kulinga dibibi. Tukakho kuti yayi so ngati ni Malawi nokamukanika usitha kuti muzidye zinthu zakuno muzidya dana bosi wakuno muzidya lepo wakuno muzidya mpiri wakuno ndefe tikupangitsana because we know we're not doing any damage to you. What is the embarrassment yaku South Africa can do to your bodies is the same thing that embarrassment yaku can do to you. In fact it may be far much better. This other day I was watching kakilipi kinakeso mzimayi unaokeso wakuno ku Malawi wabaka South Africa. Kumene wayamba geni waku Cape Town kumbe ndo Cape Town wayamba geni yoti ngambarani zakuno zomwe zanbeza mushauzi zapatsangano zicha mwapitisa kumene
They're selling very hot cake. zimakhaza ukoma watu. People are differentiating kuti this is normal Irish potato. Yes. Yolimidwa munthaka yabwino. Yosapangidwa uyikayika zimankhwala zosakhala bwino. Proper mbatatesi. Amalawi zinthu zathu zabwino. Why do we think kuti mbatatesi ya South Africa ni yabwino kumbana mbatatesi yathu? Zabwino because amalimi alimi athu abwino ofunika athandizidwe akhale market tizidya zinthu zimene aulima tikamadya ndiye kuti they will grow more ndiye kuti apanga improve their economic situations. Sitifuna kumadza kunja munthu zotokosera mmano waira kugula mpaka ku China. I remember nthawi yangeso vice president Abage Usi amazapanga promote nsungi zathu amati nsungi izi ni ndalama. Where is that campaign? Because kusungi kuja wina azipanga madusibili kuno kumalawi tisitokosa mano nyama zikatsala mano tisitokosa nsungiza zathu zakunkulu koma tikapange dusibili pakati kapange kuza Africa ani madusibili tadziwa pano foti takula kati kutauni kumuza amangotenga tsekero pa utosa mano nyama adi today different zononga forex kenako mafuta akavuta mafuta malaini fertilizer wavuta mankhwala kuti patala kulibe pamene ndalama tikuononga ndifa Malawi tikuononga ndife forex. So to cut a long story short amvula ayikepo mwa nzabwino zimenezi chifukwa zikumuonetsa vota kuti palibe chifukwa chenera kuti asinthire boma. In fact zikuonetsa kuti boma ili sikungokhala mavuto akabwera ndiyekenako basi gada tizingokhala tidikire chisankho. No, they are doing something and ma results akuoneka pa ground. Ngati mazasa akuoneka pa ground Amalawi mulini boma limene one limava mukanena kuti tikuvutika mukalira kuti tikuvutika zinthu zokwera limamva nkupeza kuti paola khola ndi pati pamene paola khola kuti khola ligwe mpaka na ng'ombe zikhale pa mtunda popanda kuti zili mkhola lipati pamene tikachotse mtengo tikewa wamtondo wabwino kuti anthu kuti ng'ombe savutike anthu asavutike. So we have a government that is listening. These actions that they are doing in zofunika and it happens at 2 points. Mafuta mwali, of course engineer Mumba, a finance minister, where Malawi kola ataka ndanzawo awese sasa kugona ndipo musapitirize musagone tulo Amalawi akulira. They want improvement in their life. Amalawi safuna kuti bibwerereso amana mala kuti ifeyo tu zoti timalota kuti wandedza na kuti DP should be an alternative tikudabwa kuti tuchitika chani. But akumana mavuto. Therefore government is their duty to sort it out, and these efforts that they are doing are commendable. Mina nsirepo tathokoza kwambiri zikomo kwambiri Mr. Mvula mwamba mena yakula Mr. Ine nditenga zimene yankulanga ine yonse ali ndi umboni ine namba kulira nkhani imene kale munakamba apo nkhani imene nthawi ina ndinayikamba kwambiri komanso ndinali ndi mwayi kuti sinapanga nawo za vision 2020 nthawi yakuti nditu napaka nawo vision 2020 mu vision 2020 muje nkhani zambiri zinaso zimene zizi zokhuzana kuti anthu ife tiyentisiye kugula zinthu zambiri zakunja pabene zinthu zofanana ngati zomwezo zikupezeka kumalawi kuno. Chisanzo china chimakhala pamene kunali anthu anamba kupanga bottle madzi konkuno ndi kupezeka kuti mukagula madzi ku South Africa ukagula madzi aku England matoothpick zomwe muchulapo kumakagula batata zina ndi zina za tomato masamba kaya mukuti anyezi mupita mu Shoprite muja mukapeza white onion yemweyo wina waku South Africa odulirapo wakumalawi wa white yemweyo ja ukhala ochi mulinayo what union nombre mbili mulinayo mweyo jia yose white onion mukula red onion kumalawi kuno tilinayo wambiri mbili pale komaso tukugula be jani tukugula mbatata lomwezi mbatata yakusangano yabwino nkhale yachizungu ikonkuno malawi amayilima imakazo yabwinoto yazi. So basically pali zinthu zambiri zimene masamba
panthawi yomweyo panthawi imene timapanga zimenezi timanena kuti tikhala ndi nsika yoti zigulisa masamba okwavumbwe inasankhidwa mpaka kufika kwa jenda konseko kuti kuzigulisidwa kumeneku anthu amalima kwambiri tiwapase misika yoti anthu achazigula azilima azipeza kugulisira zinthu zawo ndi kani mahotela azikagula kumene kucha direct koma pano pese kuti zinthu sizimachitika kuti zopanga choncho so kwa ine it is chinthu choti tsopano chachitika maunduna maumboma mbuyomo ose wangowawata kumangudzera mkhola ngati zamkalasimo ukafuna kuphunzitsa tokaza trade kaza chani mathiori amboma mathiori amakhala kuti mpaka pano tidasiya kubunda kuphunzitsa alangizi anthu amene kuzomakhala busy ukaphunzitsa anthu zinthu zizi the whole concept yokhani ma-technical school was kuti tikhale ndi anthu akaswiri NRC school agnostic ma-technical school foundation idabwera because then tikhale ndi anyamata athu amene angakhale angaphunzire maskill opangira zinthu zijava high quality kuti azizipanga kumalayi konkuno tisamalibale ndogula kunja ifeso tikhale ndi ma areas amene tingakhale ndi zinthu zimene angamatigule anthu therefore we need people oziwa zinthu kuzikonza bwino kuti zikhandi so kwa ine ndi chinthu chanti kwapatana and it is something which chachitika in my lifetime I think apopo ndine kuti boma ine ndabwino lachita bwino komanso chimene ndifuna ndipanga right amumba ndi nduna ya Chakwera so the praise should go kuchakwera amumba alibe office ali mu office yandani ya president chalipozi ino ungagire chiro yotamandika kugire kuta ezona so asanga ngure asanga pange propagate theory yawa mumba ndoti mumba theory imene ikucheka kwandani kwa president akupanga implement zimene a president wakauza iwe tamanga uzipanga izi wena wajana lipo ndoti amalepera kupanga implement ziti wanalokula ntima because unduna nthawi zina amepezeka kuti mara moti ukwanise zimene abwana akakutuma iwe sikufuna mwina kuchita manyazi mwina ndiwe ukula ntima opinionated you don't believe in what your boss is talking about azikuzoteka ino simukhulupirira zoti bwafuna chino chichabwere chikhale chocho ino mula zimene ine ndikapange alipo anthu ambirimbira mapaka so ndi zinthu zabwino and the start is good ine I would want an extension on this issue pali zinthu zambiri zimene ife kumalawi kuno timazipanga mozizira tikulola machina azizaumba jero kumalawi kuno. How can we do that? We are crazy. We are mad. How can you and we are damaging our own country. How can you allow Azad Maburudi as speaker Madasi? Madasi is built for Malawi. Yes. How do you get as bank operated my bureau? This is for Malawians. Bureau, just a bureau. I could have everyone. To one of us in China, but I'll China. Out of the investor, Obama bureau. Investor, my oh, it is a bureau. My foot. I'll bang my plastic. I'll glue plastic. As the bank manufacturer must be kweyambirawo osati mukapeze mushopu ya mwenye kayam China akugulisa ma plastic what the hell are you doing? That's a business for Malawians. Not we believe in mediocrity tusenera zimene timazichita zina zokangandwa misala timakhala zinthu we adore zinthu zosakhala bwino bwino and the way to za mipando and okupanga mipando and what they're doing now abida mtu wa rogo carpenter ndilande ampangisa mparo kagulisa bisoro ile rebo ukanga ngula China mitengo ngati yomwe ngobeza odula. So how do you do that? Tipanga bwange zinthu zoti mazi omwewo tizikapanga mazi okunja when you can improve the quality of water yakonkula tizipanga zinthu so zinthu zambiri zofuna kuti mwine tikhale kona maganizo discipline. This is the difference between kamuzu izimu pankhani ya trade ndi Malawiism yapano ya democracy pankhani ya trade because
kamuzu anali ndi discipline yonena kuti ndalama tizipange use for essentials zinthu zimene zili essential zimene ife yesu tingapange ife sitingapange mankhwala koma tiphunzire kupanga baseline yes tinawo makampani abizinowati ndani makampani ya mankhwala alipo zinthu zimene Famanova TPD zimene first line drugs ilipo alipo complicated drugs zimene ife sitikapanga zipangizo zina ndi zina ziyambe kupanga and it is stupid kuti anthu tikabwerese mwene machina azizakonza makompyuta kumalawi kuno when you can train Malawians kuti azikonza and save on forex kufunikira ponte chocho so mwina it is a good start it is good and apapa ndinganene kuti azakwera mwachita bwino kwambiri mwachita zimene anzano ena wonse mbuyopo samafuna because it meant it is a very very difficult decision because the people that are doing these things have a lot of money and they're able to kugulani kupanga promise to person mukobiri mupangire ndare kuti iwo azipitiriza kupanga zinthu zotani was Red Star campaign kumalawi kuno imayifera mujira because amene amapanga operate ndipanga vindalama vambiri and ma structures achapechape amangopanga bribe the political system today limbi ma structure ni marata tokutacha next to the road anamba Red Star anamba kamuso kuma each time inabwera kuti if in now unfortunately we don't go lavuna pachibi never know unfortunately put it in the it was progressive kuma si antu mumakhala mbili uzivani nde that amene anandi zimene kuzaroverera kumene kuja pambuyo pache hono kuti nkhani di initiative yafera benjira simple a small injunction kachabechabe kulepera kupanga lift the whole government machinery kulepera kupanga lift injunction paka lero now mane manyumba ngati msochimu ayena kanate kama injunction paka lero city would not lift that injunction for 20 years why you have an injunction that is 20 so I think kusalikonda ziko latu kusalikonda because that is a frivolous injection so mandunga nakhala so ndilele kuti zimene bomba zabwina even zomayendera makampani nakaona kuti akuti yesa zinthu expired goods zopanda malabel masanamu machani that is something which has never happened in the past. Because my bees are behind the concept. Yeah, on my investor, let's handle them with kids gross. No. But chocho yeah. Ngati kwenda Malawi kusapanga mondalama panga jira chilungamo. And let it not harm Malawians. Isizabwino yeah. So when the discipline is good. Tathokoza kwambiri misamfula misadakalira umaliza motani mukhani imeneyi. Nkhani yake ni nkhani yokoma kwa basi. Nkhani yabwino komanso itsono yakhala ngati ndi challenge imene aboma aiponya kwa makampani amdziko muno akuna kumalawi kuno aja ang'ono timati small and medium enterprises kuli mabungwe achina nazime amati timaona amakhala ngachina kukangalika kukumanizana tibwere kuno tikhale pamodzi so iyi ndi challenge yawo imene apatsa aboma kuti akuluakulu here is an avenue ili ndithu nseu takupatsana menyewo tachitawika tala palibe sozoti yayimuka kuzungulira uko kaliwa mpaka kuoloka mitsinje kukatani iyahi apanda clear pangani ma product anu tinti pange zimene zija zochuluka zimene tingakwanitse upanga mdziko mwathu zikatheka MBS bali nayo Malawi Bureau of Standards kuchita certified zimene zija chani movomerezeka tiye nazo zidzienda moyera zidzipita kumakolidwe koma kafika kumashopu kumastolo onse pali ponse tichite flood market yathu now zimene zikusonyeza kuti ndekuti aboma aikajeke atukula achita atukula ka stepe anthu amalonda awakonda ndithu kuti izi zakunja timalimbikirazi mtunda kwanda madzi zikuchita drain forex zikutani dzina zosomena nena muzikuti kuti mutenge kudyadza kwathu kuno kulaza kwathu kuno ndizakunja ndebola so nabola ndizathu zili organic pamene kwathu enawo zawo zachulusa zoyika ikapo so iyi
ndi mwayi ndithu umene apatsa amalonda dziko lino kunena kuti makhala mukudandaula nthawi yayitali yayi tikapita mastolo tingopesa zakunja kodi nanga ife zimene tikupanga produces tikaziyika kuti so yankho ndi limene yankho labwera so chimene tikuyenera kuchita ndi kuyenda mwa machawe chabwino embracing the challenge with both hands kunoti akuluakulu apa pandiyeru tidzuke ngati timasinza ifeyo ndithu ngati anthu amalonda amene tili mdziko muno takhala tikukamba mbuyo musimu kuti akuluakulu mpakana ma breakfast cereal tizikhala kumavutika manja ma breakfast cereal akunja chimangati malipo chimangati kulipa kwa mbirimbiri mpunga ulipo kuna kulipo witi so pano tilinkati tilinazo busy chifukwa kuti tizikhala busy basi ma conflicts ya majangotsi tizikhala kuita ndisakunjawo ukafuna munthu kuti ayi lero ndije kukaphala tizitenga zakunkulu zopangira nda Malawi kuti tiziyangana kwinawo iyayi ma-perishables ndamene kuti ayi ayikani masamba kayachani now in such a way tikulikonda dziko lathu komanso tikuthandizira kunena kumene anena mvula kuti kunena kuti ndalama zakunja zipita kokhako kumene kuli kofunikira andikuyenerera kuti ukoko ndalama zilowe kumeneko tikagulire kumeneko koma usati kuti ayi bize basi ukagula zinthu zoti tikhoza panga muno mwa alternatives alipo komanso mwinaso china nchonena kuti anzathu amayiko enawo akunjawo kumene timakhala timakangalika umayitanisa zinthu zija nawonso kumene kwamayina kukhala kuti amakhala ndi mafunso konga Malawiwa iwo achitodzagula kunoko chomoliya weniweni audzagula kunoko mbatatisi kwawo kwawapanga chani nkhaka yes awinisa nkhaka ubwera haka yes zakunja kumakhala mashopo kumakhala mashopo nkhaka zakunja kodi iwo ndi dziko lotani minaso yo kumene kwakhala masomo mwakunjira fruits watermelon zakunja nawonso makhala masomo mwamunjira ife tofuna waiting for a day kunena kuti tsiku lina lake tidzachite import ku Malawi tikufuna ife kunoko nafeso tipeze danga lolena kuti koma ku Malawi kuli nkhaka zabwino ku Malawi hayi kuli akupanga katomano wabwino wambembekemo anchita package bwino kuti ndikumutumiza kumene kuja nawonso akabwekere kuti business imayenda bwino kwayo iwe ukutere nayeso ukwakutera ka exchange kabwino kaja komanso khala kuti tizingokhala kuti basi ife overwhelming anzathu kuti tungoyitanitsa ndizosafunikira komwe kuti tilinazo opolo tikhoza upanga so iyi ndi challenge kwa malonda dziko lino kuti tiyeni capacity yathu tionjezere chabwino kuti ndithu tikwaniritse kuchita flood market misika yathu ndathokoza kwambiri msadakali ndithu wa Mr. Mvula ndikupasene just 1 minute anthu nduna zina zaboma akuluakulu ena kusiyanasiyana aboma atengerepo chitsanzo chotani pamene unduna amene wawa engineer Mumba ndi anzawo akugwirira ntchito ku nduna wawo pofuna kusoleka koseka kupsha ndikuonekera zimene akupanga iwo ndikupasene just 1 minute friend havitetere ndikunena kuti zimene akuchita Mumba nkhale imene akupanga dimba kunduna walepa akupitiriza zimene Mumba zimenezi ndi zimene amalawi amayembekeza ife pano tosefe pano timapanga promote that spirit yoti nduna zizikhala visible nduna sikukhala muofesi ya air condition ya panopa 70% must be field work anthu akufuna azimva zimene mukuchita ku ndunako nduna zambiri zimaopa kamera zimaopa kumana ndi vanthu zimaopa kuwapeza tolankhani they will not speak now akupanga overburden president sono president uja kugwira ntchito yache ya president policy formulation ndi kupereka direction komanso imweyonso azika implementation that is not fair koma inu mukudya salary yanu ngati nduna muli ndi ma privilege ngati nduna zionekani pano ndi nthawi yanu kandi wamaphunziro uoneka zimene ukuchita kumaphunziro iwe Jacob Hara iwe key person achitola you know you giving and you maro space kuti anthu opposition aziwawata pankhani ya economy kupanga ngati ndi issue because inuyo mangobisala kona pene paja you doing it quietly you're not doing bad but then you're not doing it quietly ndale ndi kulankhula so everybody zitengepo phunziro kwa Mumba zitengepo phunziro kwa Dimba zitengepo phunziro kwa anzawo ena wonse amene who are prepared to go out and talk about it because our anzatu ngati economy
akuyambira ku Reserve Bank ndiye a deputy wa Simwaka ndiye ku FIU amene iyankhulani tulukani muzilankhula akwe MRA there are still zinthu zofuna kuti muzilankhula zimene mukuchita so ndi nduna zina zonse akanda ku health kandi ku agriculture muziona kuti apa zikupanga bwanji for example pamene uyuyu Mumba akulankhula za zinthu zambiri inunso mupange mbali yanu kokerani kuti zinthu zizikhala available. Chabwe tathokoza kwambiri Mr. Mvula. Mr. Kasakula tufadu pasini mbada mumalize manji program hii mwapamene yankulira Mr. Mvula pamene apparatus onse aboma akuza kugwira ntchito limodzi kumapita chitsogolo chonanga chikuti at the end of the day Amalawi akhale kuti akusevedwa mmene wakufunira ndimene taonera ndi nkhani imeneyi yoletsa katundu wina kuti asamabwere mdziko muno pali akali pano kuti apereke mpata kwa anthu ena monga kuladi akalira kuti sono ukhale udindo wa Malawi kuonesa kuti atenge chinthu imenechi ngati chamwayi kuti alimbikire kuti apange katundu okwanira kuti mwinanso patula wina nakhuza kukhala mdziko muno mwina kupita kunja kumene. Ineyo ndimaliza motere. Number 1 ndibwereze mawu amene anena Mvula kuti kada kaunduna zonse zikugwira ntchito imene akugwirira ntchito Amumba, imene akugwirira ntchito Adimba, imene akugwirira ntchito a Reserve Bank governor kaya ku MRA kunthandiza president, imene akugwirira ntchito a president mwini wake kuti sakhala pasi sakhala mu office amapita kufika kuti kumpoto abwere kuno kumwera apite kuti mavuto osewa akadachepa ndiye nkuwapempha kuti apange raise game. Amalawi afuna good quality service, good quality leadership. The president is more than capable of giving that good quality leadership. Koma afunika athandizike. Number 2, Amalawi mukuona zimene bomano likuchita. Lili plan akupanga implement tauma mavuto ngati Amalawi koma apanga rise to the occasion. A president apanga rise to the occasion through nduna zawo zinthu pang'ono is being turned around. Our opposition apita Mutharika for example angonena kuti zolo nimamverera nanakali nimamverera BNP kuti wadabende mesa oyenero lankhula ndi mwanamveka za chungu amwanamveka nalipo parliament analipo so no anamamveka apita kuti Mvula mwafakujani background bakutuluka ngati zambiri akuti mwina akufurama kuti yaya fora na ponya weekend sama nankula bwino na posho rapela marankulidwe dawal banga address o president wakupele kwa president ngati vice president president wakala ngati akuti anyway iyo yenze ya akuti pali zambi nezokumvera lukhubira kuti nthawi kamadutsa timbumva kuti achilika anyway point yakuti zulo BNP anadzuka mumamamu upanga respond ku budget ngati spokesperson wa DVB kanza finance malo mwa amanamveka beti mazo namene amanankhulira amango wawo atakubweweta zambiri mbiri zokamba apita Mutharika APM akubwerera soboma upanga criticize budget ine sinavi kuti wo plan yawo ndi oti chani mavuto amene kumana nawo mboma iwo plan yawo ndi oti chani anzawo akupanga identify zimene zimatonongera forex ndipo akuyika malamulo kuti kuti ziza Malawi sitilola kuti zilowe muno mdziko muno tizikana pa maboda kuti tipange tipeze forex chuma chaende bwino iwo zawo ndi chani inlenda Malawi ndi bindi ya mabodza apita Mutharika azikhomera ku mangocha safuna oyenda ni okalamba sadithandiza tisachite chibwana kuti poti zinthu zikuvuta ndi DVB awawata angonena kuti APM where is APM? Why is not coming out? Udzauza Malawi zonna kuti atakhala walo mboma akozonda zo differently. What do we know about APM kulera kuti boma lawo limapanga concoct mafiga umarumiza kwa IMF mabodza ukuluku so corruption kupha mabino ampeka sambo palibe namena amaila kababu kupha mabino kupha Malawi kulanja sowa kulanja unju komaso China kunukutua na Malawi even panopa tikadali pa campaign in fact for future campaign Malawi nda guru kunyinda
whatever that means. Just because we differ with them mumaganizo atu upangaitsazo ufulu watu ona kuti kozoze nzaboza izinzona EPM wakaramba alibere chekana president azangogona ku State House amene azalamulira ndi iwo anomalizale kaya mphito kandani akundifa guru kunyinda, whatever that means. And the APM is white, and while Agisale akabira podium nkhani mkutu na Malawi, APM is white, doesn't stop them. It's white, it means Venezuela agrees with it. Now such a government ngati ambotu na Malawi kuna guru kunyinda akano amboma sazango tutukwana azalenga futu tiombera amene saufuna kwiza nawo aza tsina chani tisabwereraso konkuja president uyu samanga munthu opanda chifukwa. Ngati munthu akuyembekeza kuti udaba certificate ya MSE iweyo ndiwe mtsogoleri ndiye udakalowa ntchito ku army ndi certificate ya kuba ndi akakumanga apolisi mwa ntchito yawo ophwanya malamulo osanamiza president. A president walibe mmene makaba ma certificate osanamiza president. A president sabanga zimenezo. Abule samanga munthu popanda in fact a president anabosoka kuti ine sinimanga munthu koma munthu amene wa phwanya malamulo kaya ali mboma kaya ali ku opposition amangidwe akayankhe ali kumene kuko sakakhala president amene azikampasa belo kaya azikamujaja kuti udabadi certificate sakakhala president kokhala kumene kuli magistrate ndipo dziko lino separation of powers, judiciary ilipo independent. A president sabanga interfere in judiciary. So the truth in Chaguti Peter Mutharika are surrounded by people that are dubious. They are dubious. That's why Yagoa Manga. So the question is, Amarawi, should we really give power to such a person? One, he is old. Clearly, those are people that are going to rule. Agazaki, I'm a short for Guguni Damarawi, Jose. Umwewa guido ni kuti ma certificate ya dubious ma form follow we mara ma clear certificate excellence ndo umwewa amene azatira mulira era mitondona kuti munthu ukhale ndaba lofunika ukhale khuluku akangata isondeko uyu munthu awamulireyo munthu ofuna ngalo ndiyendina ndili ndaba koma ufunika likhale nka khuluku pang'ono munthu andama amakhanka khuluku pang'ono anthu ayonjo na amene apanga surround Peter Mutharika. Those I know that if you bring back Peter Mutharika ukhuko ndio uzakula sakunenoka kuti munthu ukulukhenda umufuruko khaleke pang'ono ka ukhuko pang'ono ine ka ukhuko pang'ono now zikuoneka kuti one forging tax clearance, forging certificate, it's proving what he said. Then anomalisale ndiwo nkhani zili kukhoti zikuchitika certificate yomwe. Those are the people that have surrounded Peter Mutharika. If we give them power, they will even become worse. They will do worse things than just simply forging a certificate, forging a tax clearance, as they are accused in court. Do we want that? We don't want that. So, to conclude, Nduna Gwemu apange rise up. Ose akalenga timene aupangira amumba dimba kaya kulinda finance kaya kulichana kachimwendo de sitinganene kunena komwe. He's always on the road. He's always talking about government. Useva chakwera. Pozikira kuti izizi mavuto aliba Malawi koma Malawi asapusidwe nkufuna kutsekula maso Malawi kuti yes mavuto alipo and boma sangu khali kupanga ABCDFG mutsekuke maso awa mukabwereraso awo ndio awo kwamba ukoleti makhuluku kulakhendera mabanga ukhuluku ndiye mfuna mawizezo mu basi bize umanena ubakamba sambiri pa Facebook kuti ukhuluku wazapitirize kwambiri atawa expense sibwino chocho. So nduna zilimbikire zigwire ntchito zasonyeza Malawi kuti they are not going anywhere. Komaso not just for the sake of it. Koma kuti for the sake kuti akugwira ntchito yothandiza Malawi. Tayama vuto they are rising up their game nkuma kugwira ntchito za Malawi kuti sizizenda bwino. Mwene ndisire bombo. Ndathokoza kwambiri. Mweso naujira nthawi kwambiri. Osati kweli. Enziko kwambiri. Mr. Mfula tuthokoza niso mabula program. Thank you very much. Mr. Saro tuthokoza niso kwambiri. Zikomo. Mr. Dakalira tuthokoza. Zikomo. Kumaso kwambiri fathokoza na mene monera kumaso kumvera program ene ichokera ku MBC program ene ya Timvetse mene makufika ne tsiku lalero muzakalepo mpatsukulina tizapeteza bweso program ina ya Timvetse. Tile blessings kanache ndikuti mwakumanonse
onerani komanso kumvera program otsatirawo. Bye bye. Part of the picture in Japan. What is the latest? Hello, we are seeing some snow being reported in parts of Japan, including the west, where we had low pressure system bring in a bit of chilly air. I want to show you some video coming out of Saga in Saga Prefecture as wet and windy weather is spreading across the western portions of the country. Snow is falling in mountainous areas of Saga Prefecture, causing motorists to slow down on those snowy roads. Coming in quite nice and fluffy right there. Weather officials are warning of snowstorms and unstable weather conditions nationwide through Wednesday as we see unseasonably cold air moving in. And now East Japan Railway says it will suspend some train services in the Kanto Koshin region starting Tuesday night. You thought you got rid of the winter? I don't think so. We have a couple more low pressure systems continue to move toward the east, bringing that cold air in, which means we're going to be seeing the possibility of some snow, especially toward the north, right? We're not talking about necessarily a huge amount in the central areas of Tokyo, but the greater Tokyo area may be dealing with the snow possibilities as we go through Wednesday. Rain in Niigata, snow possibilities into Sendai and Tokyo, and also to Fukuoka with a high topping off of just 9 as we go through Wednesday. Meanwhile, snow is the story back toward the western areas of the United States. We had this low pressure system that came off the Pacific and is moving across the Rockies. Now, I want to bring to your attention that this low is going to mean business by Wednesday as we go into the central portions of the United States. It's going to pick up on that warm air and really hit that cold air. And so that collision can lead to the possibility of severe thunderstorms. And so you want to keep an eye out for that. In the meantime, rain in Denver with a high of 17 for Tuesday, 27 in Oklahoma City. That 10-degree contrast really indicating that spring season and that instability. That will be the concern as we go throughout the next couple of days. Quick note on Europe, high pressure controlling the central portion of the continent. We have this low stuck back toward the Iberian Peninsula. It'll still bring some rain as we go throughout there on Tuesday to places like Madrid and Lisbon. That's a look at your forecast. Hope you have a good day wherever you are. This edition of NHK Newsline. We have more for you at the top of the hour. Thanks for watching. Our guest today is Sato Motoyuki, a professor emeritus at Tohoku University. He's a researcher of radar technologies who's developed an advanced landmine